Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururin anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Amma ba'du. Dusana pananga kasadolahnya. Assalamualaikum mak diawakatu salam kaganti siriah jo pinang ibaratkan rokok nan saguluang pangarang bungu baso basi mak pemuka rundiang karang banyak rila jo maaf pamanuh jupak panuah gantang balanjuang mak jatuh kalam tiguluha sukatan urang minang kabau jo salam mak sambah kami anjuang rila jo maaf kami pinta uku jo jangku ku talampau condong nan cando kabing kudu mak batang sitawa tolong susuni hari nan sadang waduh ampunlah kami di pangulu mak barangko gawa tolong diampuni mak kami bagurau di udarung mako satantang buah tangan kami ko mak nyampang kok kurang lama mani raci bawang nyonan tak alwi rono puci dek kurang kuni kok tambah talambiak mata maafkan kami tentang itu malum sajalah rusana lado dipaci derang dare garam dipaci rang pasisi keram dia jauh di piaman mak bawang maha ari pamane kami naninda ado dayu mako satantang salah sili sumang juga wa kok talenggo ada isupan santun tuah pangulu kok nyata kirai mak martabat tuangku kok nyata linteh maafkan kami dalam gawa mak sangkui sumangkui dalam batin salah nanindak pasangajo kepada rusana kami meminta maaf kepada Allah ambu meminta tubaik belah rusana pananga kasedolahnya di hari sehari nangko ko mak antah ko ari konanelo atau ketiko kunan bayi sadang ombak tadu angin selesai mak ina tadanga alapinya ombak tenang-tenanglah rusana tenang pulau rusana menangakan biarlah kami mulai bakaraju pada kesempatan gurau sekali kini ko akan kami cuba mendendangkan lagu Pitaruah Ayah bela rusana seketik kita bari baca cah ko banyak kita bari baum puak nak langkuk gurau semalam ko kita mulai saja mendengarkan lagu Pitaruah Ayah. Nah kepasaluang ini adalah Winri Malayu, sedangkan sebagai jurumudi dan merangkap mengkabadendang adalah hamba sendiri Cendra Rajenta. Itulah lagu Pitaruah Ayah. An katiku tak bisa
tinggi nagari rangsiano tampak di balai bukit tinggi di balik kampung kota anak kandung kamu badan kami tak kuat ilahi agahi kami kata agama
Esa simpang kakan pisang ngade anak pesan ayah rasailah tabara kama pai badanta Tanjuang sana tampanan dari dan akan pasan deha mandenan sadija ayakan liau nandak kuai elai hari pagi yang siaga dina manehkan Allah ya aduh
Itulah dun sana pananga kasadolahnya. Pasan dari seorang ayah kepada anaknya. Mudah-mudahan pasanku bisa didengar oleh seorang anak. Mudah-mudahan kita sama-sama mendapat anak yang berbakti kepada orang tua. Sebab Allah juga itu hanya anak kandung yang kadiaruk. Nampang tu awak tu badan lah rangki anak kandungnya yang kadiaruk. Tidak nakontan surang dua. Usana penangah kasadolahnya. Mudah-mudahan pasan di dalam lagu hukum menjadi intibar dan pedoman. Mudah-mudahan bisa menjadi dan kita ambil hikmahnya. Jadi pengalaman bagi kita nan basana. Ingatlah sebelum kanai. Ulimik sebelum nanti. Nampak hujan di ulu mak. Lanya tu kita kadirawaknya. Hati-hatilah kita usah. Sana penangah kasadolahnya. Bukan ko sarok-sarok saja sana. Sarok ko ado silarono sapu kantarui kailangan. Bukan ko ambo marato-rato saja. Kau untung ado gunonyo ambil katelong pedoman. Kalau ado jarum 6 patah, usah disimpan dalam peti. Letaklah saja di pematang mulia pencukie diri. Kalau ado pantun atau kata-kata bona salah, buanglah saja ke belakang ke sana. Ambil usah menjadi upik puji. Akhir kalam wado tersinggung dekanai atau terdigui di sana dekat turun. Mengucapkan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.